Прывітанне, сябры! Сёння мы знаходзімся ў самай лепшай гаспадарцы нашай краіны. Гэта фермерская гаспадарка Михаила Шруба. І я частенько, вы видите ў наших кліпах, да, фермерскія прадукцыі. Гэта якраз таки сёння мы прыехалі на невялічкую экскурсію паглядзець, як тут все гэта, ну, абустроена, як тут все працуе, як гэта ўсё жыве. Пошли паглядзім. Вось зараз мы зашли у ферму, і, Грыш, чым она тут адрозніваецца, скажем так, от ваша ферма от звычайной там колхоза, там, не знаю, самого простого? Есть какое-то различие или нет? Во-первых, есть конструктивные изделия наши, ну, другие совсем. То есть постройка, размер сарая, постановка коров. То есть у нас в одном сарае стоит 384 головы, 4 секции. А в классических таких? Классических они делают знаменитые, как мой отец говорит, Советские. Три семерки, два сарая, то есть три семерки разделить на два.